Hello family members, apni khan logo aji bi video ekta loi kena ahi ase. Etu Baba Imdo laga bacha last wala ase, Allen ase na. Apni laga naam ekbar koi dibi. Allen. Allen na. To last wala ase. To aji tu Baba Imdo laga birthday laga din ase. Tai tu 60 years olai jai ase. To apni laga baba aji tai laga birthday, jonom din ase, Allen. To baba bi 60 years hoi jai ase. To apni baba laga birthday laga naam de pra apni happy birthday nahole prarthana de yad kuri dibi de kobole apni thakile koi dibi. Happy birthday de baba. Sob manu pra baba logo de prarthana kuri dibi. So, tai pra baba logo wish kurise, happy birthday koise. And then, tai pra aro tai laga baba karne prarthana kuri dibi de koa sob manu pra huni loise. Etu pra bacha hi ase, kotha iman kobole nai. Etu pra Baba Imdo karne 60 years olai jaise. Etu pra tai bi etu khacha bishi hard work kuri kena pali thaki. Etu pra morom pra tai laga baba karne bi prarthana de yad kuri dibi. To aji din to apni khushi laga din ase na, baba laga birthday ase na? Hoi, bishi khushi ase. Aji tu school jaile bi baba laga birthday ase. Etu pra bishi khushi ase. Aro moi bi baba thaka karne bishi khushi ase. Etu pra sob manu pra baba ke prarthana de yad kuri dibi de. Happy birthday, baba. To moi etu last Baba Imdo laga last bacha ase. Etu pra sob manu pra Baba Imdo karne 60 years olai jaise. Etu pra prarthana de yad kuri dibi de koi kena etu khata pra loi kena ani ase. To thank you so much everyone. So.